Is dóilm go mbeidh an bhfuileann gaoithe sin bra mór. Ach is féidir linne ceann níos lua a dhéanamh as pápéir. Agus is féidir leat neart sprí a bheith agat leis taobh mu. Seo na rudaí a heastaíonn. Cuirta ní pápéir data. Fáiscín pápéir. Sup, ceann luaí, rialóir, tacaid ordóige, glú agus marcóirí. Ar dús, gearmach cearnóg chórta. Tá an ceann seo a ghearméid thart ar 2 cm deag faoi 2 cm deag. Taring gá lína, fíorfrasna ó churnéil go churnéil. Cruthaigh sé seo ceithre lína ar le. Anois is féidir leat marcóir úsáid le pictiúir nó pátriún a tharraingt ar an gcuirta. Tá mise chun pátriún dhéanamh. Bra nóigh sé seo go dáas nuair bhaidh sé casa san air. Anois té go rais ag na línta pin luaí, agus curmarc ar gach lína. Thart ar an 3 cuid den bhealach amach ón lorfuinte. Gearasteach ó na churnéil le sisúir. Chur roinnt glú I lór an físa cuirta. Iompaigeteach churnéil amháin ó gach tríontáin go dtí an lór. Ag glúáil ceann I níoga chéile. Chur tacaid ordóige isteach tríd an lór. Chun peall dhéanamh. Anois úsáid an tacaid le peall a chur trí mhór de hip. Sin é, agus seo fáiscín pápéir atá oscailte amach agam. Lúb ina gá lethaí. Agus gear é. Tá mé chun an líróid bheog seo a chur ar an bháiscín. Agus an rud ar fad a bhrú trí na puill sa pápéir. Agus na puill sa sup. Agus anois, bog timpeala lena a hástal. Agus tá meich an gcuí ag séide bheadh sé mar seo.